Viimasena ma annaksin nüüd sõna ühele noorema ettevõtjate põlvkonna Erksele esindajale, teenusmajanduskoja ühele eestvedajale, Viljar Araksele. Ole hea. Austatud Vabariigi president ja daamid ja härrad, selleks, et välja öelda oma seisukoht, tuleks kõigepealt defineerida oma istekoht. Ettevõtjana on kindlasti minu ülesanne rääkida rahast ja rääkida selles võtmes, et kuidas seda raha teenida homme rohkem kui täna. Ja siin ma ei mõtle nüüd konkreetselt mitte ettevõtte kontekstis, vaid just pigem riigi kontekstis. Kui ma täna vaatan arutelusi, mis toimub riigi eelarve ümber, siis seal kõik räägid raha kulutamisest, kuid selle, kuna raha tuleb eelarvest. Aga pigem mina tahaks mõelda nagu ettevõtja on sellest, et kuidas see raha sinna eelarvesse rohkem tekib. Ja selleks on kaks teemat. Üks on inimesed ja räägime sellest inimeste osast esimesena. Et me teame kõik täpselt seda, mida me juba täna kuulnud oleme, milline on demograafiline seis. Me teame seda, et erinevat ökonoomikast ja demograafias musta luike kohtab arva. Et need muutused, mis me sealt näeme, on sedapärast selged. Nüüd on küsimus, et kui meid jääb järjest vähemaks, siis kuidas seda asendada? Ja üks minu selge arvamus siin on see, et seda tuleb asendada targa või nutika immigratsiooniga. Sõna immigrant on kindlasti selline asi, kui me igaüks sellele korra mõtleme, siis meil kehastub mingi pilt oma mõttes, mis ei ole reeglina positiivne. Aga ma ei räägigi massi immigratsioonist, ma ei räägi, et meil oleks vaja kümneid ja sadu tuhandeid inimesi. Ma räägin, et võib-olla meil ongi vaja 10,000 inimest. Ma toon teile ühe näite, ühe meie koja liikme ärist, kelle äri on siis toota tarkvara litsents, tegemist on Eesti eduka startupiga. Ja nagu ikka meie äri iseloomustab just see, et sellel puudub käega katsutav tulemus, nagu litsentsi võib küll välja trükkida seinale panna, aga reeglina ta ikkagi on ta käega nagu raske katsuda. Nad tootsid ühe lahenduse, mida nad suutsid müüa ise maailmas 2000 tükki. Ja siis tundsid, et nüüd on sein ees, rohkem midagi teha ei suuda. Siis nad tõid riiki ühe välismüügime ja mida see tegi? Ta kõigepealt tõstis hinda, kohendas toodet ja müüs neid 20 000 tükki. Ja sellest kohalikud õppisid. See ongi haridus. See ei ole akadeemiline haridus, see on praktiline haridus. Teenusmajanduses, kus meie ettevõtjate ainuke vara on sisuliselt bilansiväline inimkapital, mida on nagu võimatu mõõta, seal käibki kogu areng läbi uute võtete, mida saab õppida inimeselt inimesele. Selle sektori osakaal, mida arenud majandus on, seda suurem on see osakaal arenud riikides või ütleme OECD liikmetes on ta kuskil 2/3, kui me Eestis räägime, on ta umbes samas kohas, aga sellest nii-öelda teadmiste mahukas osa on sellest umbes 1/3. Nüüd ongi küsimus, et kuidas neid inimesi siia juurde meelitada. Et kui rääkida veel ühest loos, siis üks mulle äripartner rääkis ühe väikse reaalelulise pildikese Tallinna linnas, tegevus toimus paar nädalat tagasi reede õhtul, istus taksosse ja taksost kuidagi nagu muheles. Ükselt sai ta oma kommentust üle, siis küsis tema käest, et mis siis selle põhjuseks on. Ta ütles, et ta just tõi Mustamäelt ühe Skype'i töötaja kesklinna ja see inimene oli väga mures ja murtud ja väsinud. Ja see oli taksoja käes küsinud, et vaadake, ma olen nüüd Eestis olnud juba 2 nädalat, ma pole veel kordagi väikest näinud, et kas see nii jääbki. Et selgelt on meil teatud ebaja eeliseid, kui niimoodi öelda. Näiteks Hispaanias, kus täna noorte tööjõu puudus üle 50%, toimub ometi noorte juurdevool. Et kuidas seda nagu selgitada? Et see ongi minu küsimus, et kui me räägime immigratsioonis, kui me räägime uuest ja targast tööjõust, siis mida me tegelikult kardame? Miks me peame omama kvoote, mis olid olulised 20 aastat tagasi, kuid ei ole seda ometi täna? Kui me nüüd mõtleme seda, kui me kõik korra mõtleme, et palju me teame oma tutvusringkonnas inimesi, noori, kes on Eestis täna kas lahkunud või lahkumas, ajutiselt, alaliselt, see isegi pole hetkel oluline, ja mõtleme korra sinna kõrvale, paneme nii-öelda bilansi kokku, et palju me teame inimesi, kes on see Eestis juurde tulnud oma tutvusringkonna, oma telefoni mälubaasil. Ma arvan, et see siiski on tugevat lahkujate kasuks. Paljud ütlevad, et kes lahkub, on ebapatriootlik. Mina seda arvamust absoluutselt ei jaga. Aastal 1991 oli mina 12-aastane. Jah, mul on olemas need mälestused, kuidas tuleb seisa tundide kaupa talongiga, et osta piima või leiba või võid. Nemad, kes sündisid aastal 1991 ja kes on täna 21-aastased, nendel seda mälestust ei ole.
kindlasti see Eesti pilt minus, teis ja nendes on hoopis erinev. Et see Gustav Suitsu kunagine legendaarne ütlus, et saagem eurooplasteks, end jäägem eestlasteks, on täna 100 aastat hiljem tõeks saanud. Ja see ei tee ühte inimest, kes siia otsustab jääda paremaks, teisest, kes otsustab nagu lahkuda. Et, ja lahkutakse loodetavasti ikkagi ajutiselt. Nüüd üks asi on tööjõud, teine asi on kapital. Kapitali kohta öeldakse palju. Öeldakse seda, et kapital on selline asi, mida puudub rahvus või kapital ei ole rahvust. Ma peale aastat 2008, millest meile siin ennem ka kirjeldati, peale Lehman Brothersit, mina selles väga kindel ei ole. Eesti kohta on ka öeldud seda ja see on natuke võib-olla liiga arrogantne, et tegemist on rahvaga, millel ei ole kapitali. Ja see on ka nagu õige, kuna me ei ole jõudnud seda nii palju koguda. Meie suur osa meie likviidsetest varadest, näiteks pensionivaradest, on erinevatel põhjustel investeeritud Eestist välja. Me teame kõik, et Tallinna börs on sisuliselt varjusurmas, kui siin riigi võlakirju või riigi ettevõtjad börsile ei tooda. Kõik see on nagu õige. Aga kapitalil on veel üks tunnus. Kapitali on alati omanik. Minu arvates üks meie mure on see, et meil on liiga vähe riigis kapitali omanik, et isegi noored, kes tahavad siia jääda, kellel on hea ja uud näridee, nad ei leiasid riigis rahastust. Et kui püstitada endale selline valimisloosung, mida ma päris sellisena küll üles ei kutsu, kuid lihtsalt mõtteharjutusen, et mida me peaks tegema selleks, et Eestisse tuleks elama 1000 rikast inimest. Mitte vara hoidma. Vaadake, kui tahta nagu vara ära peita või kuskil mujal hoida, siis selleks seda ei pea kindlasti nagu Eestis tegema. Selleks on Euroopa Liidu ka hoopis teisi ja paremaid kohti. Või nagu ka näiteks, kui me vaatame, mis toimub meie lõunanaabite juures, siis nendest on vaikselt kujunema Ida-Euroopa Küpros. On see õige või vale, see on hinnangute küsimus, aga see on lihtsalt fakt. Me ootame ikkagi inimesi siia, kes tuleks siia elama koos oma kapitaliga. See suurendaks kapitali pakkujate ringi. Kuidas nüüd seda saada? Kuidas see praktikasse pöörata? Väga lihtne oleks nüüd hakata jälle rääkima kohe maksualandustest ja kõikidest sellest. See on oluline, aga fakt on ka see, et tõesti maksud on ainult üks komponent, mis peamiselt ei ole esimene. On see puhas loodus, on see hea elukeskkond, kuid me selgelt vajame juurde uusi inimesi. Sest rahva taastootmine, mis on hästi oluline, mis ei ole küll kuidagi minu nagu nii-öelda pärusmaa, on siiski pikaline protsess. Kui veel mõelda Eesti ettevõtjate peale, siis ma olen selles osas kindlasti nagu halb eesrääkija, et ma tegelen vähe atraktiivse alaga nagu kinnisvara, sellega ainult Eestist, et noh, mida mina tean, et ma olen selle kriitika nõus, võtan kohe selle omaks, aga kindlasti on meil ka kahjuks omane vähene ambitsioon. Et ma nagu tajun seda, et kuidas mõned välismaalased on suutnud teades mitmeid näiteid tulla Eesti ettevõtetes seda toodet natuke ümber kujundada ja seda müüa kallimat, nagu see näide oli, millest ma teile ennem rääkisin. Et meil on vaja tegelikult seda uut mõtlemist ja see tuleb läbi inimeste riiki. Kui nüüd mõelda, et millist seda Eestit siis mina tahaksin, siis kindlasti ei taha ma kinnist, küünilist, pahatahtliku, üksteist süüdistavad Eestit. Ma tahan selgelt avatust, ma tahan selgelt innovatiivsust, uusi lahenemisi ja siis, kes ka täna ära läheb, tuleb siia riiki nagu tagasi. See vajab poliitikuid, kellel ei pea olema nii paks nahk, et nendel selgroog puuduks. Ma viimase kõnelejana oma lühikese sõnavõtte lõpetan, aitäh!